Ecche mui ama mondirot ecchong, Kumarghat Jogojyoti Buddho Viharot ecche Buddho Purnima uddese. Te mui ene pottombar Buddho murtibore pani dinei, phul dinei gade dongor. Te gade didai aro undi dagodi aro sero paccho murti agon. Aro mui sigunore gade dim. Manuj balukko oyon, ecche Buddho Purnima uddese nanan jagattun manuj ecchon, te ebare ekko sondon guri dongor mui Buddhobore, Buddho murtibore. Te se jar pore aro undi dakkot jiyen nahi aro siyot paccho murti agon, aro sigunore mui gade dongor. Hub gom lage idikke punno ham ele, mondirot ele idikke ham no gurile amar jibonot suk santi no thai. Ejere bekkune Buddho murtibo gade didai, ikkunu bhante dagi tara Buddho murtibo bidire borebakkoi, bekkune paccho Buddho murti pajjone hanat siret madat guri, tallot madat guri ninei ikko tara bidire borebakkoi. Hitte ole bekkune gade di pureyon, te ikkunu bekkune bidire borebakkoi de ai Buddho murtigun. Tara ekko len duribak, bhante ekko loye, ar mo jigun hakka aju on, tarayo loyon. Sur gurinei tara mondir mukke somodon doi. Te se jeredi mui tomare degem ikko ama Kumarghatottun oi, te git geye habil, ta nangan Junan Chakma, te dole git gai, tumi ta gittor, gidoro suniyo. Gorong tomar ei mo hakkune video bo gom lakke. Te mui ibe idduroi thum guri mo video bo bekkunore ju ju, sokol prani suk bekkunore ek godel hojpana mo.